bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia awe ta djaluna 19 di februari. Bon siman, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Andrew Vrolijk y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Minister di Asuntonan Economico a presenta e Aruba Investment Summit 2024 cu lo tuma lugar na Den Haag cu e meta principal pa presenta Aruba como e destinacion di inversion principal den Caribe y pa destaca e oportunidadnan cu nos isla tin pa ofrece. Ademas, e contactplan a tuma lugar den Parlamento di Aruba caminda Aruba, Corsou, Sint Maarten y Surinam a discuti diferente temanan importante relevante pa cada pais. Tambe, Ruta di Luz Historico di Eagle ta conta e historia di e di dos refineria di Aruba, Arun Petroleum Company, conoci como Eagle Refinery, e bario di Eagle y su rol importante pa aliadonan den e Segunda Guera Mundial. Ademas, den nos seccion di deporte nos a cubri weganan interinsular como tambe apertura di Little League y dos club cu ta bautisa uniform nobo den deporte di futbol. Y den internacional, Corte Internacional na Den Haag tabata e sede caminda famianan di e regennan na Gaza a pone un demanda legal contra e grupo terorista Hamas. Nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Durante conferencia di prensa semanal di Gobierno di Aruba, Minister di Asuntonan Economico y Desaroyo Sostenibel Geoffrey Wever a anuncia e Aruba Investment Summit 2024, cu lo ta tumando lugar den luna di maart na Den Haag, Hulanda. Minister Wever, conhuntamente cu VNO y Camara di Comercio, ta indica siguientemente locual ta e idea tras di e summit aki. Idea ta cu na Hulanda nos kier demostra tur e oportunidadnan cu Aruba ta ofrece, nos kier demostra e direccion di gobierno di Aruba, oportunidadnan, por ehempel, desaroyo di real estate den Oranjestad, San Nicolas, bibienda, culinario, creative industries, sostenibilidad, Port City, Barcadera Business Park y diferente otro diferente otro oportunidadnan di inversion y asina haci inversionistanan Hulandes interesa pa wak oportunidadnan economico y partnershipnan economico na Aruba. Nos ta nos a organisa e summit di un forma cu lo ta bay tin diferente orador, diferente speakers dia 21 di maart na Hulanda y na final lo ta bay tin diferente breakout sessions unda esnan cu ta interesa por ehempel den Oranjestad of den San Nicolas of den sustainability por sinta den un setting mas priva cu cu nos cu e miembronan di nos delegacion intercambia di idea, scucha kico gobierno ta haciendo y pa nan wak kico ta e oportunidadnan economico. Nos lo tambe percura den e dianan prome cu e summit pa doñonan di edificionan na Aruba, den centro di Oranjestad, den centro di San Nicolas, cu tin interes pa ya pa showcase nan propiedad, cu tin interes pa pone nan propiedad riba mercado of bay aan cierto partnershipsnan, acerca nos ministerio pa asina esaki tambe por forma parti di e e mision comercial di e Aruba Investment Summit 2024. En wat fijn dat het kabinet Wever-Kroes 2 zoveel aandacht hecht of zoveel belang hecht aan de economische ontwikkeling van Aruba en ook de rol van de private sector, het bedrijfsleven in dat verband. Die is niet te onderschatten, de overheid kan dat niet alleen. En het is heel mooi dat Aruba dat inziet en daar ook belang aan hecht. En ik was ook erg verheugd toen minister Wever mij benaderde en mij vroeg om mee te denken over de Aruba Investment Summit die in maart plaatsvindt in Den Haag op 21 maart. Het is een fantastische gelegenheid voor Nederlandse ondernemers en investeerders om te horen over de kansen en mogelijkheden in Aruba. Die zijn talrijk, die zijn heel verscheiden. En ik weet zeker dat er prachtige kansen zijn voor ondernemers op het gebied van landbouw, duurzame ontwikkeling. Je kunt ook denken aan gastronomie, horeca, andere zaken waar Nederlandse ondernemers en investeerders in uitblinken en waar Aruba mooie kansen in biedt. Mi ta desea expresa nos gratitud pa e colaboracion entre Directie Economische Zaken, Minister di Economische Zaken y VNO. E partnership aki ta hopi importante pa duna bida na Aruba Investment Summit. E aña aki e palabra clave pa Camara di Comercio ta connect. Cu lo ta enfocado conecta cu e business community, e gobierno y internacional. E Aruba Investment Summit ta sirbi como un ehempel di cu Camara di Comercio ta conecta cu exterior. E Camara di Comercio ta participa y conecta mas frecuente cu exterior. Manera di trade missions cu ta tuma lugar na Colombia aña pasado y e trade mission na Surinam cu ta schedule pa june e aña aki. Danki pa bo atencion. Nos ta warda cu interes pa Aruba Investment Summit, una oportunidadnan pa conecta, crecimiento y colaboracion ta sperando. Y awe a tuma lugar e contact plan na Parlamento na unda e islanan Aruba, Corsou, Sint Maarten y Suriname a reuni pa wak con por colabora cu otro. Presidente di Parlamento Edgar Vrolijk a comenta cu e contact plan a cuminsa 5 aña pasa y ta uno importante ya cu tin di haber cu e historia di Reino hunto cu Suriname, Sint Maarten, Corsou y Aruba. Ademas, Presidente di Parlamento di Corsou, Charetti America Francisca, a comenta cu durante e reunion lo trata varios tema, entre otro, educacion, economia y mucho mas, pa cual nan ta sigui elabora. Nos tin contactplan semper aki, esaki ta algo desde aña 2009 ya nan a cuminsa cu ne, prome cu esey tambe. Y tin di haber cu nos historia cu nos tin Reino hunto cu Surinam, Corsou, Sint Maarten y Aruba. Y awe, en berdad, nos un di e puntonan ta agricultura. Mi ta kere ta algo cu ta di vital importancia pa comunidad, pa futuro y sigur pa e pueblo di Aruba. Den esaki nos sa cu Surinam ta bon den aspectonan agricultura y awe hunto cu e minister corespondiente di Aruba tambe cu ta akinan, cu tambe lo duna su prestacion, pero tambe lo ta den dialogo cu no solamente Aruba, pero Corsou y Surinam, cu e aspectonan con nos por yega na otro mirando nos historia, pero tambe e posibilidad pa nos por explora, pa asina Aruba tambe por saca probecho di agricultura di Surinam. Awe nos ta bay trata diferente tema, entre otro riba husticia, riba educacion, riba e parti economico tambe. Anto nos sa cu como islanan, bo mester di nos bisa paisnan tiki mas grandi pa yuda pa por bay tiki mas adelante. Nos sa, entre otro, cu Surinam ta un pais hopi prospero den diferente aspecto, vooral den parti di fruta, berdura, den parti di palo, diferente tipo di palo. Anto nos sa cu nos ta importa tipo di cosnan aki for di otro paisnan cu ta sali nos mucho mas caro. Por ta esnan cu tin e conexion cu e partnernan di otro paisnan. Di mes nos no por pone presion riba gobierno, pero si nos por trece dilanti e informacion cu nos tin, anto mustra e importancia di locual nan cu nos a scucha y importancia di por tin un colaboracion hunto cu e islanan. Anto, esey, despues di e topamento aki, nos lo trece esaki tambe na gobierno, anto nos ta confia cu ora nan scucha, locual cu nos ta bay bini cu ne, nan lo por aplica nan tambe. Parlamentario Hendrik Tevreden ta indica cu e reunion di contacto den Parlamento entre paisnan Aruba, Corsou, Sint Maarten y Surinam, caminda lo brinda oportunidad nobo pa comparti logistica y desaroyo economico den beneficio di tur partido envolvi. Nos di Parlamento awe ta cuminsa cu e contactplan cu lo dura e dia aki so, unda cu Aruba, Corsou, eigenlijk Sint Maarten tambe lo ta presente, lo sinta hunto cu Surinam. E rason di esaki ta pasobra cu pa hopi tempo e contacto aki entre e cuater paisnan aki a bay riba un paro. Pero mirando e desaroyo economico, mirando nos logistica den Caribe, nos a haya cu ta bon, bou insistencia di Surinam naturalmente, pa cuminsa cu e contactplan aki, entre otro, entre parlamentarionan, pero tambe entre gobiernonan. Awe, den Parlamento, nos a start cu locual cu ta Aruba, Corsou y Surinam hunto den e locual cu ta e contactplan akinan, nos tambe ta den e reunion akinan for di mainta y nos ta cera atardi cu un networking y e intencion di esaki ta pa nos por cera. Un aliansa nobo, un kontakto nobo, manera e nòmber di e programa ta bisa Contactplan, i pa asina ei nos por tin un aliansa entre e paisnan Kòrsou, e paisnan Sint Maarten, e paisnan Aruba i Surinam. Resientemente durante un reunion ku Algemene Ziektekostenverzekering, Konseho di Minister a risibí un presentashon di e departamento pa asina haya un bista riba e situashon finansiero di azv. Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes ta indiká kua ta e puntonan di importansia pa azv. Konseho di Minister a reuní ku azv pa nos haya un presentashon di e situashon finansiero di azv. Nos a bai bek den tempu na e momento ku Hulanda a pone eksigensia ku mester kòrta 60 mion florin den kuido, ku ta algu ku nos a hasi forsosamente. Nos a purba mas tantu posibel di yega na e 60 mion, pasobra e tempu ei nos ta tin mester di plaka di Hulanda i esei ta un kondishon. Esaki naturalmente a trese su konsekuensianan den kuido di salud, pero el a pone tambe ku azv poko poko a bai traha riba un propio modelo kon lo por baha e gastunan di kuido riba término largu teniendo na kuenta Ku nos poblashon ta enbehesiendo, hendenan mas haltu di edat hopi bia ta hasi mas uso di fasilidatnan i servisio médiko i remedi ku hendenan mas yòn. I si bo poblashon e edat ta keda subi di averahe, e ora bo gastunan di kuido tambe ta bira mas. I loke nos kier pa nos tin un fondo di azv pa hopi tempu ainda, un fondo sólido pa e por sigui yuda duna nos e kuido médiko básiko ku nos tin mester i e remedinan básiko ku tin mester. Awe nos haña un prestashon, mi a keda hopi impreshoná di e modelo finansiero ku nan a prepará, kon nan ta proyektá ku e gastunan ta bai ta. Tambe nan a duna mas informashon di akuerdonan nobo ku nan ta serando ku esnan ku ta duna servisionan médiko, e dòkternan, hospital, botika, etcetera. Pa asina nos garantisá un bon nivel di kuido di salud. A base di esaki nos lo sigui awor aki na deliberashonnan ku Hulanda i CAFT pa asina nos yega na un protokòl nobo entre gobièrnu i azv pa e siguiente añanan nos dilanti. Esei lo trese klaridat tantu pa azv komo pa gobièrnu i mes momento nos sa tambe kiko ta e posishon di Hulanda den esaki. Azv ta hasiendo un tremendo trabou di purba duna i sigui garantisá e kuido médiko i nos lo lucha pa nan por tin espasio finansiero pa nan por sigui duna e kuido aki. Resientemente a presentá un proyekto ku ta konmemorá e atake ku Aruba a eksperensiá durante Segunda Guera Mundial. Eagle tin hopi historia ku pa hopi ta deskonosí. Den kolaborashon ku Stichting Monumentenfonds Aruba a disidí pa kuminsá riba e monumento aki ku tabata e ofisina prinsipal di e refineria di petrolio ku tabata na Eagle. i ku tin hopi historia su tras. Nos di Telenotisia tabata presente durante e anochi di presentashon di e proyekto i a risibí algun palabra di stakeholders ku a forma parti di e proyekto, komo tambe Minister di Kultura i Finansa, esta Xiomara Maduro. E storia di e refineria di un banda ta hopi bunita, economicamente tur e desaroyonan cu el a trece, pero di otro banda e ta un storia cu nos tin cu corda pa realisa cu nos ta biba den un mundo liber awor aki awendia dor cu locual cu a pasa kinanan. E atake di e torpedonan riba e tankersnan tabata algo cu a haya hopi impacto. Un di e torpedonan a yega na beach Cu no a remeda y no a dal un di e tankersnan, anto el a yega na beach, nan a trece un tiki mas pa nort, anto ora nan kier desmantela e torpedo, el a rementa y cuater hende homber yong a perde nan bida e ora ey, anto. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku pre. Gebouw en ook bij Divi Resorts. Aan de, dat heeft met de torpedo te maken. En nou ja, dit, licht, dit kunstwerk gaat dus echt over de raffinaderij en het hoofdkantoor. En de mensen die daar gewerkt hebben. En zoals je net kon horen, hoor je de geluiden van de raffinaderij. En aan de voorkant kun je echt zien de mensen die destijds hier binnen werkten. En omdat het een permanente opstelling is, hè, het is dus niet even een discootje met wat lichten, komen er heel veel dingen bij kijken. Dus je moet zorgen dat het, de apparatuur goed beschermd is. Maar je wil natuurlijk niet een, een lelijke doos. Dus dan maak je, denk je, hé, hey, hoe kan ik dat nou doen? Dat het ook met die raffinaderij iets te maken heeft. Dus daarom heb ik, ben ik met de oude oliepijplijnen gaan werken. Die dan een zuil zijn als object, waardoor iedereen ook snapt, hé, hey, er is iets hier met olieraffinaderij. Nou, en dus dan tevens de huls om die lichtprojectie in te beschermen. Dus dan heb je echt een win-win situatie. Ta storianan ku nos konosé di hopi tempu, ta lugarnan kaminda nos a hunga, pasobra patras einan di kurá tabata Eagle, Eagle Tennis Club kaminda nos tabata bai i tur e kasnan ku te ainda bo por haya nan, dus e kasnan di palo, e compound kaminda ku e trahadónan di Eagle tabata biba ku a keda intakto te dia djawe. Pues mester bisa un bunita historia. Hopi no konosé ku Aruba tabata tin un di dos refineria ku ta p'esei por ehèmpel nos tin Eagle Beach komo nòmber i e parti kinan ku ta yama Eagle, pero tambe edifisio nos tras ku awe ta di Rekurso Humano pero ku tabata na su tempo e kaminda ku ta tuma e desishonnan, e head office di lokual ku ta e refineria. Huntu ku esaki lo bini mas punto. Ku lo haya iluminashon, pa asina kòrda nos parti di lokual ku ta e historia riko aki, di lokual ta e refineria i mas ku klaro su ròl kual el a hunga den Segunda Guera Mundial, na unda ku hopi tampoko no sa ku Aruba na e momento ei tabata tin e refinerianan di mas grandi na mundu ku tabata yuda e aliadonan. Pues pa mi sigur Un satisfakshon pa un historia ku hopi no konosé i awor aki nan via di e iluminashon e storia ta bai wòrdu kontá pa asina nos generashon pero sigur esnan ku ta bin tambe por sa di historia bunita aki den nos pais. Y televidente, ora nos bolbe, tur loke a sosode riba careteranan di Aruba den fin di siman den nos seccion di suceso. Tambe Minister di Naturalesa a pasa bishita Skol Kudawecha pa inspekshoná e proyekto di agroforestia na e skolnan. Nos ta bek aki rato. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Recientemente Aruba Trade and Industry Association conhuntamente cu Departamento di Aduana Aruba a inicia cu un proyecto piloto yama Optimalisacion di Relaciona. E idea di e sesion aki ta cu tur comerciante por pasa libremente y haya informacion of haci pregunta specifico n'e management team di Aduana sin compromiso. E meta final ta cu comerciante, brokers y otro importador por crea un conexion y relacion mas personal cu management team di Aduana. Director di ATIA, Herrick Henriquez, ta elabora mas. Nos a tin un, nos a promove esaki eigenlijk den e e membership di ATIA so pa como un pilot pa wak. con e acogida lo ta y nos mester bisa nos ta contento ta tin un 25 members a bin cu ta comerciantenan. Nos a invita algun otro otro persona cu a bin tambe cu no ta miembro di ATIA, pero ta hendenan cu mi conoce y hopi bia ta puntra mi pregunta, pero nan ta mas smaller businesses. Y e informacion cu nos a haya ta hopi bon mes. E team di señor Cruz, full e management team ta tey, dus bo ta tin señor Pablo, dus cu ta e personanan cu ta handle dus tur e duaneronan, bo ta tin e personanan cu ta handle airport, dus ta tin un team completo y unda nos por a wak e interesante ta cu señor Cruz a cuminsa cu splica algun cos over di duana, dus nan rol, ta tin un par di pregunta cu mi mes a haciele, bijvoorbeeld con con leu e ley nobo ta, pasobra nos sa tin un ley nobo ta bay bin, el a splica un tiki di esey, con pa calcula duana waarde. Dos aña pasa hunto cu otro gremio comercial nan a iniciele y nos a sinta hunto cu nan pa nan cambia e e ya e manera pa pa calcula duana waarde ora bo cumpra riba websites nan manera Amazon, Walmart etc. Nos a pasa door di esey pasobra ainda nos ta comprendiendo cu esey no ta bayendo 100% bon di banda di e brokersnan. Tambe nos a papia un tiki over di e e proceso di restitutie, dus di delbobe placa, el a splica esey. Tambe des diferente descuentonan con eseynan ta wordo gehandeld y di mes manera el a splica ayera otro siman tin e douane declarant cursus ta bay cuminsa atrobe. Nos a cabi caba un na december. Pero ta asina, ta a bin asina hopi pedido ku nos a bisa nan, ey nos tin un full klas atrobe, no ban warda mas si atrobe ku e ta bai yuda nan tambe. E lo hisa e compliance di e brokersnan, e brokersnan ta duna duna ya dokumentonan di mihó kalidat, ta yuda e duaneronan tambe pa hasi nan trabou mas lie. Dus overall nos mester bisa e e seshon tabata un hopi positivo. Minister di Naturalesa Ursell Arends a bishita Kunuku Aruba Dushi Tera resientemente pa konosé di serka kon e kompania ta resiklá karton pa traha kahanan di webo pa distribushon. Minister Arends a splika mas di e bishita aki. Nos ta kina na Kunuku Aruba Dushi Tera, kaminda ku nos a wòrdu invitá dor di e propietarionan di Pok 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 pa asina kina nan ser rekonosí ku e invershon nobo ku nan a hasi kaminda ku nan ta resiklá kartonnan ku ta wòrdu produsí komo desperdisio akinan na Aruba i nan ta kolektá esaki i di e kartonnan aki nan ta krea e empake pa e webonan di Pok Pok Pok. E webo Pok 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 ta bon konosí den henter e komunidat di Aruba. E kompania ta produsí alrededor di 1500 kaha di webo pa dia i awor aki nan e empake ku e ta wòrdu bendí den dje ta wòrdu produsí lokalmente dor di karton ku nan ta resiklá. Esaki sigur ta ta krea e konfiansa i ta mustra tambe ku e pasonan ku nos ta tuma pa identifiká kada waste streams i krea doñonan ownership lokal ku ta bai konvertí esaki den materia prima ku nos por usa lokalmente òf materia prima ku nos por eksportá. Mi kier a felisitá famia Kok, sigur señor David Kok pa e invershon ku nan a hasi, tremendo invershon i di e forma aki nan nan ta yuda nos close e loop tambe i una bes ku nan ta produsí e package lokalmente, di e forma aki tambe ta redusí nan gastu di operashon i sigur esaki ta yuda nos tambe ku e problema ku nos tin ku desperdisio ku ta krea un solushon pa un di e otro waste streamsnan. Dus di banda di Gobièrnu di Aruba i sigur di e Ministerio di Naturalesa nos kier a felisitá nan pa e tremendo proyekto aki i sigur a nan ta sirbi komo ehèmpel pa otro propietarionan tambe lokal, otro invershonistanan lokal. Una bes bo identifiká un área ku bo kier invertí den dje, i den e kaso aki sektor primario, persiguí esaki i sigur e ta duna resultado. Den un inisiativa pa inkulká balornan di práktika di agrikultura sostenibel i importansia di siguridat di alimentashon den e siguiente generashon, Minister Arends a lansa un proyekto di agroforesteria na skolnan básiko na Aruba. Den fin di siman boluntarionan, maestronan i studiantenan a uni forsa pa prepará un hardin di alimentashon na skol básiko Kudawecha, markando e di dos instalashon eksitoso dentro di e proyekto aki. E entusiasmo i esfuerso kolektivo di komunidat a hasi e evento uno memorabel, demostrando e potensial pa edukashon ambiental kolaborativo. Nos ta na un otro skol básiko, e biaha aki na Skol Primario Kudawecha, kaminda ku nos ta bezig ku e proyekto pa loke ta trata e agroforestry, un hardin di alimentashon. I awor ki nan ta kuminsá e proseso pa asina ki nan kuminsá mantené i ta bai rekirí di voluntarionan, di e mayornan, pero tambe kontribushon di e maestro i e propio alumnonan di Skol Primario Kudawecha pa asina ki nan por mantené i dentro di poko nos por kuminsá kosechá tantu fruta, berdura di loke e hardin di alimentashon aki lo kumsa proveé. Manera boso por wak den background, nan ta bezig ta plantando e kunuku di alimentashon. E ta un proyekto di Minister Ursell. Anto nos a apliká pa dumé ku e proyekto aki i nos ta un di e diestres skolnan ku a wòrdu eskohí pa hasi el. Anto e ora den e temporadanan nos a kuminsá bisa mayornan, e muchanan i e maestronan ku si nan tin mata ku nos por usa pa planta den e kunuku. Anto, ya, poko poko e matanan a drenta. Ainda mi tabata manera un poko preokupá ora ku mi a wak anteayer ku ainda no tin nada, pero pa awe nos tin masha hopi mata mes ku mi ta kere ku e proyekto aki ta bira uno eksitoso. Nos tin vários muchanan ku ta maestronan ku ta gusta plantamentu. Den pasado caba nos scol tabata dumi cu proyecto asina aki pa siña e muchanan e importancia di planta bo mesun producto cu despues bo por come. Den pasado nos a dumi cu proyectonan asina caba anto semper si wak rond di scol nos ta planta diferente matanan di fruta, papaya, nos tin pineapple, casho. Hasta lamunchi, ta diferente fruta ku semper nos a planta, pero semper nos a hasi el gewoon manera ku nos a hasi na kas. Ta awor aki nos a siña na e manera aki ku ta un manera sostenibel, anto ku nos por bai hopi largu kuné. Y Lotto, e loteria di Aruba ta anuncia cu e jackpot di Mini Mega di djabièrnè ultimo a keda den y djamarsa awor bo tin chens di gana 550,000 florin cu Mini Mega Y cu solamente dos florin mas bo tin chens di gana un total di 775,000 florin cu Mega Plus. Cumpra bo ticket tempran pa asina bo tambe ta den wega. Gana cu Lotto, e loteria di Aruba. Mas grato televidente, Oficina Central di Estadistica ta presenta un encuesta cu e topico Esta inclusion di hende muhe na Aruba. Tambe proyecto Plan di Mayor lo drenta na vigor di prome di mart. Te keda cu nos, nos ta bek mesora. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi sinti kabes. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Awe, den un konferensia di prensa, Damara Rasmijn di Sentral Bureau di Statistiek a elaborá riba e enkuesta ku lo tin entrante awe i lo kulminá dia promé di mart. En konekshon ku selebrashon di Dia Internashonal di Hende Muhé, Ofisina Sentral di Estadístika a skohe pa hasi un enkuesta relatá na e tópiko aki, esta inklushon di hende muhé na Aruba. E meta di enkuesta aki ta pa tin un bista di inklushon di hende muhé na Aruba. Damara Rasmijn di CBS ta elabora mas. Ku esaki mi ke men, nos a hasi un enkuesta den dos parti. E promé parti ta karakterístiknan general di e persona ku ta kontestá e pregunta, dus hende muhé, hende hòmber. E edat, pa esaki nos por bisa e edat ta dje sinku aña bai ariba pa por yena e kuestionario, si e persona ta empleá, pais di nasementu, dus preguntanan normal ku nos ta hasi. I e di dos parti eigenlijk ta e ponensianan di kon e komunidat di Aruba ta haya ku e hende muhé ta inkluí. Dus kinan nos por den e poblashon di Aruba, dus kinan nos por pensa riba tópiko manera den edukashon, den klupnan di deporte, bo por pensa riba arte, den parti di labor mes. Dus esei eigenlijk ta Nos meta eigenlijk pa e enkuesta aki pa haña un bista eigenlijk di kon nos persepshon ta eigenlijk di e partisipashon di hende muhé, manera ku mi a bisa den diferente tópiko. No per se, por ehèmpel, bo mester tin un konosementu di un tópiko, dus por ehèmpel di baile, pero kiko bo ta di loke bo mes ta wak komo komunidat, kon bo ta haña ku e persepshon di hende muhé ta eigenlijk, por ehèmpel, den e mundu di baile. Tambe nos por bisa ku. Dor ku nos ke publiká e resultadonan di bia pa ocho di mart, nos ta kuminsá eigenlijk awe, anto e ta bai te dia un di mart. Mi por bisa ku e enkuesta ta kompletamente online, dus nos ta bai manda un link via e press release, pero tambe riba nos website i Facebook mes di CBS, na unda ku tur hende por eigenlijk djis yena e enkuesta aki. E ta bai pa tur. E úniko eigenlijk. Opshon ku òf e úniko ku nos ta ègt bai lèt òp ta ku mester ta diesinku aña bai ariba, so esei ta e standard di edat ku normalmente nos ta usa i ku un hoben eigenlijk por traha na Aruba. Esei ta e úniko ku tin eigenlijk. Nos nos ta bai hasi un parti ora di e persepshon di hende muhé mes, dus kon anan ta wak ku nos ta kontribuí na e komunidat, pero tambe kon e hende hòmbernan ta haya ku hende muhé ta kontribuí na e komunidat di Aruba tambe. E ta just un link. Ku nos lo bai publiká i bo por kis atrobe e kuatro idiomanan, kua idioma abo ke skohe pa hasi e enkuesta i just un klik e ta. Tur e preguntanan ta just un kontesta i bo ta sigui. Resientemente na Parlamento di Aruba a aproba e Ley di Plan di Mayor y esaki lo drenta na vigor dia prome di mart. Kiko e ley aki ta encera? E ley aki ta pa yuda e mayor na momento cu divorcia of separa y tin un yu menor di edad. E plan di mayor ta un manera mas organisá i pa e yu no pasa den eksperensia no muchu bon despues di separashon di su mayornan. Nos di Telenoticia a serká Michella Steenvoorde Laclay ku ta elaborá un poko mas di e plan di mayor i tambe kiko ta sosodé na momento ku e mayornan no por yega na un akuerdo. Si nan no por yega na huntu pa traha un plan di mayor di riba nan mes, nan por bin yud bin buska ayudo serka nos. Anto ki ora nan ta haya sa e ora ei ku nan nan mes no por sali afó, ta ora ku nan ta den e proseso. Esei a korte ta bisa nan mi ta konsehá boso pa bai na plan di mayor, laga nan yuda boso yega na e plan di mayor, òf nan por bin libremente serka nos, nos ta buska informashon. Nos tin tres diferente intervenshon ku nos ta duna akinan, nos ta hasi loke ta triage aan de voorkant. Manera ku, manera bijvoorbeeld ora bo bai eerste hulp, Nan ta bini assess kon grave bo ta pa wak si kua ta bai prome of ki sorto di ayudo bo mester na eerste hulp. Awel asina nos a sigui nan tambe. Tin mane un sorto di triage, un sorto di filter. Esaki ta sosode den e intakegesprek. Mayornan naturalmente ta ta yena kaba un intakeformulier via nos website ku ta plandimayoraruba dot org. Anto nos lo tuma kontakto ku nan, nan ta bin ki nan, nan ta hasi e intakegesprek. Anto den e intakegesprek kaba ya nos por kalkulá den ki grado di konflikto nan ta den. Si bo ta wak ku nan ta hendenan ku nan tur dos ke yega na e mesun metanan, nan ta respetá otro den e komunikashon, bo sa ku nan ta den fase ein. Anto fase ein ta gewoon un par di, por ta un meeting ku un mediator nan mester, anto nan ta yega na nan plan di mayor. Òf por ta bo asta por bai mail e plan di mayor pa nan i nan mes ta yega na dje. Ora bo ta ripará ku nan ta bini un tiki diskushon etsetera, bo ta kalkulá ku nan ta den e fase twee i ora bo ta akinan na plan di mayor nos lo apuntá un mediator pa nan. E ora esaki ta un trayekto ku ta dura maksimal di seis siman. Durante e seis simannan ei nan lo haya sinku gesprek ku un mediator, dus e mayornan mes, i nan ta wòrdu ofresí pa nos hasi e gesprek ku e mucha pa yega na e plan di mucha. Si bo ta ripará ku e mayornan ta ègt den un konflikto, ku nan ta kada ratu nan ta kòrta otro, e. Bo ta ripará ku nan tin hopi pelea, e ora ya kaba bo por kalkulá ku esaki ta trata di un complexe scheiding, un un ku yama un separashon kompleho, i ora nos ta rekomendá ouderschap blijft. Ouderschap blijft ta un trayekto mas largo ku un e ta gefaseerd, e startfase ta seis siman, meskos ku e mediation, despues bo tin e bemiddelingsfase ku ta seis luna máksimo, i bo tin e ora e e afsluitingsfase ku ta trobe seis siman ku un máksimo duur di nuebe luna. Pero ya, mayornan ku ta den e den e ku yama e grado ei di konflikto, nos tin djes ocho professionals ku a wòrdu getraind, prepará pa duna e ouderschap blijf. Anto e ora ei ya e ora nos sa ku ta esei e un di e djes ochonan ei nos lo tin ku schedule e meeting kuné. Den un entrevista ku Ayesha Engelbrecht di Komishon Nashonal Kontra Abuso Seksual di Menor, Su persona ta menshoná pa por tin desaroyonan positivo pa loke ta trata e protekshon di nos muchanan kontra abuso seksual, mester tin mas koperashon ku otro organisashonnan ku tambe ta kontribuí na e kousa aki. Señora Engelbrecht ta sigui splika. Un di e puntonan ku tambe ta importante ta e traha huntu. Dus, nos a pidi den un di e konsehonan ta kual ta hopi importante ta un data, un sistema di data. Pues ku bo ta kolekshoná e informashon di e diferente instansianan i eigenlijk di un forma teniendo kuenta ku privasidat di tur hende kual ta hopi importante ku bo por saka un un som, un resultado di kual ta e puntonan, e top ten priorities pa ku e muchanan awor aki na aña binti 24 pa kambionan pa maneho i tambe pa bo trese den lei posibel i inkluso instansianan pafó. Dus mi ta papia awor riba e forma di di korte ku tambe tin un ròl ku tambe a den pasado a indiká asta ku ya lo nos por sinta huntu i papia over di por ehèmpel un forum pa nos duna informashon i kon hende ta i kon e leinan ta mira kosnan diferente ku komunidat. Dus eigentlik un mi ta kere un samenwerking un kombersashon habrí di kiko ta pasando na Aruba, kiko nos ta wak y kiko ta e consecuencianan di locual ta pasa na chikito y kiko ta e resultado na grandi. Pasobra esey tambe tin hopi investigacion haci riba dje internacionalmente cu nos a compara hasta e datonan ey pa e ora ey nos por duna conseho na gobierno, hey tende esaki ta Aruba, esaki ta nos cultura, pero por ta un algo cu a funciona bon den exterior lo nos por aplica akinanan y por ta. Pone den nos konteksto, pero ku lo por funshoná tòg pa pa nos duna nos mes mas trankilidat i duna e mayornan mas trankilidat i i komunidat henter. Pasobra di bèrdat mi mes ta un tiki den shòk tambe den di lokual mi ta skucha i lokual mi a mira di di lokual ta por ehèmpel Juvet Morning i karnaval en general. Y televidente acurato nos tin un seccion bastante varia di varios deporte cu Telenoticia cubri rond di Aruba. Y den noticia internacional despues di seis dia di estreno e pelicula di Bob Marley ta surpasa tur expectativa den benta di tickets. Tur esaki y mas na caminda. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introduciendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara, kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one stop destination pa recompensa. Cu Fun Miles ta beneficio so bo tin! Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Awe mainta tuma lugar conferencia di prensa di Minister di Deporte señor Endy Croes caminda anuncia e fecha pa weganan interinsular cu lo ta iniciando na Aruba despues siguiendo cu e dos otro islanan. Den e edicion di weganan interinsular e aña aki cada pais lo tin tres deporte pa un total di nuebe deporte cu lo ser practica. Minister Endy Croes ta elabora riba e proyecto aki cu aña pa aña ta sigui crece. Nos a yega na akuerdo pa restart e weganan wega interinsular na binti 23. Esaki a inisiá na binti 23 ku seis deporte, dos na Aruba, dos na Bonaire i dos na Kòrsou. Tabata un hopi éksito despues di seis aña ku esaki no a tuma lugar. E aña aki ta di dos aña konsekutivo ku nos tin e weganan interinsular aki i pa nos papia un tiki riba esaki e ta inisiá na Aruba, dus e biaha aki Aruba lo bai tin e promé weganan. Nos a oumentá e deportenan di seis pa nuebe deporte, kaminda Aruba lo hasi tres, Kòrsou tres i Boneiru tres. Den e kaso aki 29 di febrüari ku ta djis aki otro siman te ku tres di mart, Aruba lo inicia, nos a escoge biaha aki e denksporten, damen, schaken y trefbal meisjes, esey ta e tres sportnan cu lo tuma lugar na Aruba. Nos ta sigui pa Boneiro, 14 pa 17 di maart, caminda na Boneiro lo organisa Agualton, basketball tres contra tres di basisonderwijs jongens y tambe futbol meisjes. Y nos lo termina e aña aki na Corsou, 11 pa 14 di april, Ku unda ku Kòrsou lo organisá atletik, vòlibal i basket tri on tri, pero di voortgezet onderwijs. Esei ta nuebe deportenan, tres na Aruba, tres na Kòrsou, tres na Boneiru i nos ta poniendo hopi input tras di esaki. A lansa na sèptèmber aña pasá un logo nobo pa promé biaha, kaminda ku Kòrsou, Aruba i Boneiru ta usando e mesun logo. Pues e logo aki a wòrdu sentralisá Na tur isla y ta hopi popular den e otro islanan tambe, ta ta un idea cu a bin di nos conhunto pa asina por stimula e deporte interinsular entre scolnan. Na mes momento a puntra e mandatario si den e añanan cu ta bin lo hisa e cantidad di deporte cu ta ser practica durante e weganan interinsular y como tambe si lo tin participacion di mas pais den Reino. Nos kier amplia esaki, hasi invitacion tambe n'e otro islanan, por ta nan lo no por participa cu tur deporte den e prome biaha. Nos a papia esaki cu Ibisa na Aruba cu ta e trekker di e proyecto, bo tin Idabon cu ta Ibisa na Bonaire y FDDK si mi ta hera na Corsou. Nan ta sur riba nivel di ambtenaar cu ta percura pa e relacionnan aki. Nos a presenta e idea pa nos por expande un tiki. Awe por ehempel den Staten awe tardi mi tin cu duna un presentacion na e parlamento parlamentarionan di Surinam ku ta na Aruba riba un contactplan mesi kual nos lo presenta e proyekto aki tambe kisas Surinam tambe lo kier join ku un deporte enton poko poko nos ke engrandese esaki e ta kostoso pa e gobiernonan bo tin ku reserva bo budget na tempo aña adelanta pa bo por make esaki happen pero mi ta kere e idea su tras ta pa nos por expande poko poko pero sigur. E apertura dje kampionato di Aruba Little League a tuma lugar ayera ku un desfile di tur e timnan ku lo ta partisipando. Minister di Deporte Endy Croes tabata presente pa yama un bon bini na tur e partisipantenan huntu ku nan coach. Nos a atende awe un bunita desfile y apertura di beisbol di Aruba Little League, edad sinku te ku dieseis aña, varios organisacion, hopi hobennan y mas ku claro e campeonato aki a wordo dedica tambe dor di Aruba Little League na Sergio Romney ku ta un personahe di South League, kasi 20 aña traha boluntario na South League, meresidamente a dedica e campeonato aki na señor Sergio Romney y sigur nos por a hiba palabra un rato gradiciendo tambe un dje main sponsornan ku ta señor Rafini, director di RBC ku tambe ta presente. Y sigur gradiciendo tambe tur e boluntarionan, scorers, umpires, mayornan, coaches, leister, tur cu ta yuda pa brinda tambe e apoyo na nos muchanan y duna nan oportunidad pa practica e deporte di baseball cu ta un dje deportenan di mas gusta na Aruba. Pues sigur un palabra di exito na Aruba Little League, un palabra di danki tambe na tur cu a contribuí pa por a logra e bunita apertura aki awe. Awe nos ta haci apertura, e weganan mes ta cunsa dia 24, 25, 26. Nos ta bay hunga e isla completo, dus tur contra tur y djainan nos tin cu hunga nos nos weganan di division pa wak ken ta traha seleccionnan y pa mei nos tin eseinan y despues pa juni cu juli nos ta e seleccionnan tin cu biaha. Nan tin nos tin seis seleccion cu tin cu sali. Nos tin varios veld cu nos lo bay hunga e aña aki. Nos no dicidi cual exactamente pero nos ta bay hunga esun di Aruba Tigers, di Stars Organization y tambe esun di Brazil Hawks. Posiblemente na Pochiquito tambe, ta depende e divisionnan cu nos ta bay hunga cu nan. Mi por bisa cu Liga Central mes tin 30 team, e South League tin por bisa un proximadamente di dies team, di Aruba North Little League nan no a confirma nos e cantidad ainda. Ainda nos ta tuma inscripcion di e teamnan, nos ta bay tin un reunion cu e organisacionnan, anto nos ta wak cua teamnan ta bini acerca, pero semper mucha bo por add e on riba un roster despues. Awe oficialmente e dia cu nos ta cuminsa, pero e weekend di 24, 25, 26 ta e weekend oficialmente cu nos tin mas weganan cu ta bay worde hunga. Djabièrnè último, 16 di februari, e ekipo di damas di SV Estrella Youth i SV Estrella Open Class ofisialmente a boutisá nan unifòrm nobo. Durante temporada di World Cup 2022, Aruba Bank a presentá un kòntèst di Team Spirit, na unda ekiponan di futbòl por a partisipá pa gana unifòrm nobo pa nan ekipo. E premio aki a keda den man di ekipo di e damasnan aki. Roxanne Angela, head lider di Estrella Damas a elabora ariba e bautismo di e uniform. Manera pa wak awe nos ta bautisa nos uniform oficial di wega y tambe di training. Despues di tres aña mi por bisa esey oficialmente nos ta bin bek na nos uniform. Nos ta hopi agradecido sigur na Aruba Bank cu durante e aña pasa ta tin un campaña anto caminda cu e damasnan like, share anto asina nos a gana e premio e ta ta e team spirit. Y tambe Ecotec, Grant Thornton y ta tin un par mas anonimo cu a yuda nos pa asina nos por yega na nos dos uniformnan. Total ta casi despues di tres aña nos a bin bek na nos uniform. E no ta facil mirando cu e team ta basta grandi, mi tin 32 damas, dus e ta hopi grandi. E sumacion tin djesun, e ta ta bay te na grandi te na 42 aña. Dus despues di tres aña nos tin nos uniform bek. Mi ta invita tur damitasnan, damasnan, nan ta bisa no ta importa edad, hopi importante si bo ta gusta futbol di curason e ta bo pasion, cuminsa, tin diferente clubsnan cu bo por acerca, nos ta na Santa Cruz, Veldje Estrella, dus bosnan tur ta welcome, bon bini. Y recientemente a tuma lugar bautismo di uniform p'e Arubaanse Sportsvereniging River Plate. Den ocasion e head coach di e team a comparti algun palabra. Ademas, nos di Telenoticia a entrevista e presidente di e organisacion pa asina haya sa mas tocante e bautismo di e uniformnan nobo, como tambe e desaroyonan pa loke ta trata Arubaanse Sportsvereniging River Plate. Nos tabata tin e bautismo di e uniform nobo di River Plate, gradiciendo e main sponsor cual ta Sprite. Nos division di honor ta consisti di varios hungadónan yong, hungadónan nobo. Nos tin un head coach cu aña pasa ban bisa a hereda un ekipo na River Plate, pero el a haci asina un bon papel cu nos ta nos ta kere den dje y e su deseo tabata ta pa tin pa forma un team mas hoben y dor di e bon papel cu el a haci aña pasa nos a dicidi e ora ey pa duna e head coach e toolsnan necesario pa e team por succeed. Te awor aki nan ta biendo hopi bon. Dor ku ta un ekipo nobo e muchanan kada un riba nan nan tin skills. Pero e head coach su reto ta pa forma e team i laga nan hunga i fungi komo un unidat riba vèlt. Awor aki River Plate ta na di seis luga. Kaminda ku esei ta e meta tambe ku nan tabata tin pa e promé rònde den e kampionato di AVB. Awor aki ku e segundo rònde ta bai kuminsá, nan ta bayendo pa e di kuater i manera e head coach a splika awor ei stap pa stap e ta guia e muchanan den e kampionato aki. I den nos segmento internashonal durante fin di siman tawata tin e premier di varios pelikula, entre nan Bob Marley, One Love i Argyle. Ademas alrededor di shen miembro di famia di e rehennan na Gaza a biaha na Den Haag i a pone un demanda legal kontra e grupo terorista Hamas na e korte internashonal. E hues di New York a dikta ku eks presidente Donald Trump lo mester paga 355 miyon di dòler pa fraude finansiero na New York. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. What wondrous love is this? The second installment of season 4 of The Chosen, episodes 4 through 6, debuted in fifth place with $3.4 million. The animated adventure Migration rose to fourth place on ticket sales of $3.8 million. Argyle fell to third place, taking in $4.7 million. The superhero origin story, Madame Web, opened in second place, grossing $15.2 million. We're jamming. The thing that jamming was a thing of the past. Bob Marley, One Love, a look at the reggae icon, was jammin' with $27.7 million, easily debuting number one. Cries of Israeli hostage families rise over yet another city. This time it's The Hague, the Dutch city synonymous with international justice, where they've come to demand Hamas's leaders be charged with war crimes. After 131 days of their loved ones being held captive, the hostage families have resorted to this, coming in front of the International Criminal Court to demand justice. But they know this isn't the final stop in their pursuit of justice. It's another, um, another step in our fight to bring our families back home uh, and another step in our fight against Hamas. Today, that step begins at Israel's international airport, where about 100 hostage family members arrive for yet another early morning flight to yet another country another day fighting for their loved ones' release. They arrive carrying signs and wearing shirts and hoodies bearing the faces of brothers and uncles, daughters and sisters, all captives in Gaza. Itai is home, it, it's not enough. Obviously, they're not doing enough if Itai is not home after so many days. Negotiations is like a, a net of lies. Okay, that, that's our negotiation of time. Everybody are lying or playing part of the negotiations. No one really can know what happened, but it's not the top priority as I see it. In the meantime, the wait is agonizing. We're trying to be optimistic, but uh, the longer the days go, it's, it's, it's getting harder and harder. The Bibas family still holding out hope that Shiri and her two red-headed boys are alive, despite Hamas claiming they were killed in an Israeli airstrike. And for Shiri and the boys, we, we act as if what Hamas said never happened. We believe and we, we have faith that they are still alive and we are still demanding them back. For the hostage families, there is power in those demands and in raising their voices together. We have more hope that uh, things uh, will change. We hope to change things for us, for Itai. Do you feel the... The power, the energy, the vibes. El expresidente Donald Trump fue condenado a pagar casi 355 millones de dólares y recibió una prohibición de tres años a desempeñarse como funcionario o director de cualquier corporación de Nueva York u otra entidad legal en el estado de Nueva York. Fue esta la decisión de un juez de Nueva York este viernes que dictaminó que el expresidente cometió fraude al inflar su riqueza por mil millones de dólares, con declaraciones financieras que fueron entregadas a bancos para obtener préstamos más favorables y pagar menos en seguros. Este es un pecado venial, no un pecado mortal. Los acusados no cometieron un asesinato o un incendio intencional, no robaron un banco a punta de pistola. Sin embargo, los acusados son incapaces de admitir el error de sus métodos. En cambio, adoptan una postura de no veo, no escucho, no hablo, de lo que la evidencia demuestra. El expresidente además no podrá solicitar préstamos a cualquier institución financiera registrada en el Departamento de Servicios Financieros de Nueva York durante tres años. Trump respondió inmediatamente. Esto es Rusia, esto es China, este es el mismo juego. Todo sale del Departamento de Justicia, todo sale de Biden. Es una caza de brujas contra su oponente político como nunca antes se había visto en nuestro país. Lo ven en los países del tercer mundo, las repúblicas bananeras, pero no lo ven aquí. Una sanción como esa daña potencialmente al imperio inmobiliario que ayudó a Trump a forjar su imagen de empresario multimillonario y exitoso, que lo llevó a la fama e incluso a la Casa Blanca. Este es un caso de Nueva York. Entonces, esta orden solo se aplica a Nueva York. Trump y los miembros de su familia todavía pueden hacer negocios en Florida, otros estados e incluso otros países. Y también es solo un hallazgo civil. Eso significa que nadie irá a la cárcel. Sus hijos Donald Trump Jr. y Eric tendrán que pagar 4 millones de dólares cada uno y se le prohibió, como al padre, desempeñarse como funcionarios o directores de cualquier corporación de Nueva York durante dos años. Trump apelará la sanción financiera que podría ascender a 400 millones de dólares o más una vez que se agreguen los intereses, pero tendrá que reunir el dinero o obtener una fianza dentro de los 30 días. El fallo no lo dejará en quiebra porque la mayor parte de su riqueza está basada en propiedades inmobiliarias. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. E televidente, promé ku nos finalisá Telenotisia, Ivo, durante di Internashonal di Fabiola, b'a b'a eksperensiá loke ta ta trata e pelíkula di Bob Marley. Den poko palabra, kiko bo por bisa nos pasobra ochenta miyon di setenta miyon ku a wòrdu invertí den e pelíkula aki, ya kaba el a surpasá esaki? No, e ta un pelíkula rèkòrt den momentunan aki. Nos kier akonsehá tur nos televidentenan, si bo tin un chèns bai wak e, Andrew, ta un pelíkula, manera ku mi a bisa bo off the air awor, E ta un pelicula cu for di Covid no tabata tin un pelicula cu a trek asina tanto hende pa bay pa bay cinema rond mundo, no na Aruba so, rond mundo. Pero e tin un mensahe asina fuerte pasobra nos tur conoce su canticanan, pero nunca bo a para keto tras di e mensahe tras di cantica. Cada cantica cu Bob Marley a traha tin un mensahe. Anto den e pelicula aki bo ta bo ta mira con humilde con el a bringa pa Pas mundial, el a logra, el a biba na Europa, despues bai Jamaica, mi sa si bo ta kòrda tabata tin dos lider na Jamaica ku tabata tin problema ku otro, e ta e úniko persona ku a logra pone nan riba stage i uni nan, pone man na otro i trese pas na Jamaica. E ta un pelíkula ku nos ègt ke rekomendá nos televidentenan pa bai wak. E ta hungando den e dianan aki, dus i hopi di su kantikanan bo por asta yama nan un gospel song, pasobra e tabata traha nan via versikulonan di Beibel. Ègt un pelikula hopi dip, ku mensahenan hopi profundo ku asta por kambia manera kon bo ta wak bida. Esei no ta bai solamente pa e reggae lovers, nan e ta djis bai pa tur e personanan en general, nos tur ku ta gusta, pasobra un rato di momento di nos bida nos a tende un kanshon di Bob Marley, si bo ta na kualkier establecimento bo mester por a skucha un dje letranan i bo sa di biaha ku ta e. Esaki ta ta un e tin un estilo di di reggae ku bo ta enkontrá bo mes kuné tambe ku e letranan. Definitivamente, i el a fayesé tambe na un edat hopi yòn. Bob Marley no a yega ni kuarenta aña. E tabata un persona ku Placa no tabata importante p'e, bo ta wak e duidelijk den e pelicula. Mi ke papia mucho pa mi spoiler p'e esnan cu no wak e, pero bo wak e, bo tin cu bai wak e, bo tin cu bai wak e. Mi ta liber di noticia, mi tin cu bai tuma mi tempo bai wak e pa bisa mi tambe e ta hopi cozy dus sinta y. Bo tin cu sinta concentra riba e mensahe cu tin den e pelicula. Tin hopi mensahenan. Ku bo por apliká por ta hasta pa bo mesun bida. Masha masha bon mes. Ke men nos kere invitá tur hende bai wak e. Papiando di pelíkula nos ke switch over un tiki riba deporte tambe Andrew. Telearuba kuminsá ku e transmishon tambe di futbòl lokal i nos a komprendé ku tin un reakshon inmenso pa ku esaki. Asina mes, djabièrnè último nos a inisiá ku esaki i sigur un tremendo transmishon. Mester gradisí di gerensia bai na tur e trahadónan ku a pone mano a la obra pa hasi esaki posibel djabièrnè djasabra. I mas ku klaro, si bo kier mira e partidonan aki, djadumingo, djaluna, komo tambe djamars nos ta ripitiendo esakinan riba Kanal 23 pa ocho or djanochi. Dus, despues atrobe bo tin djabièrnè, djasabra partidonan. Dus djabièrnè ta un wega, djasabra ta dos partido. Tur esakinan ta riba nos Isla TV, Kanal 23. Dus n'e momentonan aki ta ripitiendo riba Kanal 23, bo por mira e partido di SV Estrella kontra Dakota ku a bai pa halftime. E partido aki ta ta un tremendo partido tambe. E fin di siman aki, Ivo, pasobra esaki ta bai ta un clásico di tur e clásiconan. Djasabra awo, RCA Dakota. Bon, ki ora? Esei ta trempan, seis ora i mei. Seis ora i mei. Dus nos ta kla pa mira e partido ei. Djasabra awo, esei ta riba e pantaya Canal 23. I mas ku klaro nos ta invitá e televidentenan pa mira e partidonan aki pasobra ta futbòl lokal. Ban apoyá nos futbolistanan i asina engrandesé e deporte en general di nos E pais ta tambe. algu ku Telearuba lo bai hasi djaora ki ta e final di e season? Di awoki bai te yüni i despues di esei nos ta kontinuá, nos ta huntu ku AVB si tur kos ta bon te 2026. Dus esei Bon. ta lokual nos tin e Bon kompromiso ku notisia. AVB. Dus nos ta bai dos aña largu huntu ku nan I nos ta bay trece esaki riba pantaya grandi di Telaruba, mas cu claro agregando poco poco mas di otro liganan tambe. Dus esey ta locual nos por informa pa awor aki. Fantastico. Televidente, masha danki pa e sintonia. Sigui den sintonia di Telaruba pa e miho programacion. Manera Andrew bisa riba 23 bo tin futbol. Pasa un feliz anochi, te na otro ocasion.